Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channelor torfóttu areggúa notún Rohingya zubanor lesson loiyaré onorár sámne házir óilam. Hás gorí aziya óilde dui lombor sobok, tóile ek lombor sobok uçí giyói a ba, aziya saiyúm de añára ulda fulda a ba. Tóile añí kissú hotá hoiyúm onoráre, lesson start goríbar age, onoráttu zodi hotágin fúinto mone no hoó dóile skip goríyaré lesson zeddúrottu cúru óiye eddúrot sai faribá, ar hotágin fúnile tuáñlla bicí faida óibo. Te acá gorí hotágin fúniba. Toi añí ki hoiyúm de buli hoilé, ziín niki añára Rohingya koum así, 40 lak Rohingya koum así. Tóile añára zodi elóm no foriyaré zodi ínca gorí de óile, yián añárálla bicí hóti óibo. Te añára zodi 40 lakor bútore zodi añára 10 lake zodi e fonná geba forí de óile, añára zatiré añára duniyar sámne sinno dite añáráttu asan óibo. Toi añára keén goijjúm, beggíne aññí yó nize yó cíkkum, aññí ar ezzone cíkibálla ki goijjúm, dawot diyúm. Tóile tuñí ze, tuñí ibá dawot di zodi ar ezzonoré cíkai faijjó de óile, ar ezzonoré forái faijjó de óile, Allar torfóttu tuñí faiba. Tuñí nize yó mon diyaré foribá, nizor elóm ibá, tóile ibá elóm ibá duniyaiye no gosé en heré ínca no goríba. Duniyaiye keéngorí gosíbo zodi añára tuñí edde aññí zodi no forí de óile, elóm zodi añára Rohingya koumor mazé agagura ói no zargói de óile, elóm hone gosíbo? Tuñí yó no foillé, aññí yó no foillé, elóm foráiyaré haré gosaibo? Te e hotálla bóli añáráttu elóm forí baade bóbiccote añárar zatilla eén házot aibó, onorá kolfoná gorí no faribá. Te ótolla añáráttu elóm mon di cúndor gorí dáp goríyaré forá foribó. Toi za buró giyógoi, aziya añárar fonná foribár thaim nái, eén no hoiyó, elómolla honó boyos nái. Onorá buró ók, buró ók, hoccó ók, adá boccó ók, ze zeddúrottu asó, zeilla faro, ze boyos ók, onorá elóm hásil gorí loibá. Toi onorá zodi private-ot zai, eskulot zai cíki no faror en hoilé, onorálla ekkán cúbida óiye ki buli hoilé, onorá zodi YouTube-or mazé search goillé, Rohingya zuban lesson sóiyaré search goillé faiba. Toi onorá ziyán niki ekkán cómoi fodé thaim asé, hamot zogói, boóut zone boóut dhílla ham goré, tóile hamottú ekkán aiyaré onorá adá gónta, 1 gónta ziro de, ér bútore 10 minit one hoçé cómoi diba. Rohingya fonnár mazé 10 minit, 15 minit cómoi diba. Foittó din zodi tuñí erimma goríyaré lagatar zodi 1 mac fonnáma foijjó de óile, tuáñttú ze fonnáma 10 bosór forá foittó gair koumor, ibá 1 mac foillé kiliyar. Ubá 10 bosór loi, ibá 1 mac loiyaré fuainna. Kiyólla ibá añárar nizor zubanor elóm, añáráre honó translate gorí diya no forer. Añára ziyán forí zair, yían buzír. Just añáráttu ki buzá foredde buli hoilé, abasin hoilla niyozodde, yíannan zodi añára buzí farí de óile, añáráttu oinno kissú ar no laibó, añára nize nize e elóm forí fariyúm. Toi hotá yó bicí lamba ói zargói, ar hotá bicí lamba no hoiyúm, aññí start goijjúm ehón. Toi onorá ki goríba, uggúa holom loibá, uggúa buk loibá. Toi one ei video download goríyaré video ekbar, duibar, tinbar, tuñí zodi no zano de óile saát tákiba. Zodi ek lombor sobok no fo de óile tuñí ek lombor sobok añáttu description ot diya asé, éttu loiyaré sai faribá. Toi uggúa holom loibá, uggúa hata loibá, one a, ba, pa in lekí felaibá. Lekí baade one mukósto hoibár cesta goríba. Toi lekár cesta goríba. Dekíba de 2 din, 3 din, 4 dinor mazé tuñí lekíyo faribá, mukósto foríyo faribá, tuáñtte ar honó hoctho no óibo. Toi ei video download gorí rakíba. Tuáñttú zodi honó ekkán búl óiye de óile, honó ekkán zodi monot no uçé de óile, video ttu saiyaré zen cíki faro. Toi ar hotá no barai cúru gorí. Cúru goríbar age arekkán request goitté mone hoór beggúnore, onoráttu zodi ei Rohingya fonná foitté mone hoó de óile cúndor gorí dáp gorí onorá channel gán subscribe gorí dhahattú asé bell icon sibi rakíba. Erimma notún notún interesting lesson ókkol, new new lesson zodi upload gorí de óile onorá beggúnor age fai zaiba goi. Tóile aññí aziyar sobok cúru gorír. 2 lombor sobok eriya ulda fuda a, ba. Tóile aññí onoráre dóri dóri deháir ekkuare. Ba, sa, ta, ya, ha, za, fa, ra, na, ca, naya, ca, da, ta, kinaya, ha, ra, a, ga, wa, fa, dha, la, kinnawa, ka, nga, za, ma. Tóile ehón añára uçá fuçá a ba saiyí, tóile ehón saiyúm de añára hórkot ókkol, afor, ifor. Uçá fuçá, afor, ifor. Ufor, afor, ofor, efor, ifor, nahórna, théla, hárbai, tossí, thana. Tóile ehón añára afor uforó saiyí, uçá fuçá a bayó saiyí, tóile ehón saiyúm de añára hóroforé moton milaibar cokol. Hóroforé moton milaibar cokol. Tóile añáráttu moton zodi honó uggúa a ba lagai diyaré zodi foittó mone hoó de óile añáráttu einla gorí leká foribá. Tóile aññí onoráre foriyó fúner ekkuare. A, ba, pa, ta, tha, za, ca, ha, há, fa, da, dha, ra, ra, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinnawa, ya, kinnaya, nga, naya. Toi aziya sebekka dur, onoráttu zodi bála lage de óile uggúa like diba ar comment box or mazé onorár motamot tán zanai diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.